Тивӗҫлӗ канӑва тухнисене патшалӑх паракан укҫа виҫи те, ӑна тӳлес йӗрке те кашни ҫулах улшӑнса пырать. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсем пирки Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче каласа пачӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан кая мар ӗҫленӗ, ялта пурӑнакан, ватлӑха е сусӑр пулнине кура пенсие кайнӑ май ниҫта та ӗҫлемен ватӑсен пенси укҫин страхлав пайӗ 25% ӳснӗ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 24 пинӗ халӗ ниҫта та ӗҫлемест. Хушӑм вӑтамран 1333 тенкӗпе танлашать. 1992-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен колхозсемпе совхозсенче тӑрӑшнисен стажне палӑртнӑ чух вӗсем кам пулса ӗҫленине пӑхмӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетме ыйтса хут таврашӗ те ҫырмалла мар. Ятарлӑ тытӑмсем ҫакна хӑйсемех тишкерӗҫ. Ватӑсен пенсине ҫӗнӗрен шутлӗҫ. Енчен те кам та пулин тӗрлӗ сӑлтава пула сиксе юлсан, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетекен документсене хӑйсемех кирлӗ ҫӗре ҫитерме пултараҫҫӗ. Хушма пенсие кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса тӳлеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа федераци ҫӑмӑллӑхне илекенсене 4,30 процент таран индексацилеҫҫӗ. Улшӑну кӗртнӗ хыҫҫӑн пулӑшу укҫи 2420 тенкӗпе танлашать. Республикӑра федераци ҫӑмӑллӑхне 100 000 ҫын илет. Вӗсенчен 81 проценчӗ сусӑрсем. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӑҫалтан пенсие тухас вӑхӑта ӳстернӗ. Малашне хӗрарӑмсем 60, арҫынсем 65 ҫулта пенсие тухма пултарӗҫ. Куҫӑм тапхӑрӗ 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑй илчӗ. Анчах та аслӑ ҫулхи уйрӑм ҫынсем малтанхи пекех 55 тата 60 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва кайма пултарӗҫ. Ҫав шутра нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем, ҫарта сусӑрланнисем, сусӑр ача пӑхса ҫитӗнтерекенсем, йывӑр производствӑра ӗҫлекенсем, Чернобыль аваринче шар курнисем. 25 ҫул ӗҫленӗ педагогсен, сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем, пултарулӑх лаҫҫинче тӑрӑшакан уйрӑм ҫынсем маларах ватлӑх укҫине илме пултарӗҫ.